Hi everyone. Everyone believe there is God, and I believe there is God. If you believe it in him, should not perish but have everlasting life. Namaste, Khurumjari. Today we're gonna have purely veg, no non-veg. So I have uti over here, and I have yongchak ametpa with tomato and salad. You can see here tomato, cucumber, onion, carrot, and this ngayung ana, kai kaobra si, piruk, nate, tunikok, tunikok. ꯑꯩ garden ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ. And we have kili chana. Kili chana ꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ, college ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ GP college ꯃꯃꯥꯡꯒꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ, ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ. So let's get start. ꯎꯇꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧꯔꯤ. Thanks. Thanks, Mom. Juice. Juice. ꯍꯥꯎꯋꯦ, ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ Here, look here. Juice here. Juice. Mango juice. Mango juice. You have to put water and juice. Juice. ꯍꯥꯎꯋꯦ, ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯠꯄ꯫ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯠꯊꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯇꯨ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ, ꯆꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕꯅꯦ꯫ Juice, Mama. Juice, Mommy. Juice. No. ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ disturb ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯁꯨ cheers ꯇꯧꯁꯦꯅ꯫ ꯍꯥꯎꯋꯦ, ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ Juice. Mommy. Me. Yam chāre. Yam nungaijare. Thank you so much, everyone. Thanks for supporting me. Keep watching. Let's meet next time. Bye-bye.